tulemast vaatama Tallinna uudiseid teisipäeval, 15. juunil. Käime katuseaedu mööda. Kui palju on kooli väga hästi lõpetajaid? Alustame aga veidi tõsisemal teemal. Politsei ja Tallinna munitsipaalpolitsei amet korraldasid täna ühisreidi, et kontrollida invaparkimiskaartide kasutamist. Nagu arvata oligi, tuvastati taas rikkumisi. No kuidagi on silma jäänud, et invaparkimiskohtadel küll õige kaardiga parkivad just luksusautode omanikud. Kohe uurimegi, kas Tallinnas on tõepoolest nii palju invaliide, kes endale jaksavad kalli auto osta. Vaatame nüüd koos teiega seda Audit. Parkib siin keelualas invakaardiga. Politsei kontrollib, kas kaart on kehtiv, kus on invaliid, sest see kaart, paragraaf 68 liiklusseadust ütleb, et invaliidi või liikumispuudega võib pimeda inimese teenindamiseks. See tähendab, et inimene peab olema kuskil lähikonnas koha peal. Niisama kaarte kasutada ei tohi. Maakri tänaval, kus tänane reid toimus, on rekord 17 nii-öelda invaliidi ühel ajal parkimas. Ent suundume nüüd Aia tänavale, kus just on ühel naisel invakaart ära võetud. Me pašli kudata pagulead ja postavili kartučku ja potom meesti nii vernulis. Ja prost nii põnimaju. Naverna nadu lavit pristupnikav, a nii za kakujuta parkovki. Gavarili, što možna zaplatit štraf, jesli što, da? No začem takui koncert ustraevat? No reaalno, no smišno. Jelena lubas, et sõbranna saabub 10 minuti pärast ja tõepoolest. Poole tunni pärast on väidetava jala proteesiga Regina meie juures. Странно. Я же приехала, могли бы отдать. Сказали же все как было. Kuna Regina sõbranna Jelena rääkis ametnikele kaht eri versiooni, kuidas Regina lõpuks kaubamäest üksi koju sai ja Reginal on veel kolmaski versioon, on naisi raske uskuda. Mis tunne teid valdab, kui te näete nüüd selliseid inimesi, kes niimoodi šlikerdavad siin? Väga erib. Selleks, et endal on nii edasti vaja, et inimesed nagu ei saa aru, et noh, see on meie jaoks nagu hädavajadus, et ma ei saagi sinna poodi sisse, kui mul ei ole seda parkimiskohta. Kui kasutatakse kaarti nii, et isik, kes peaks ka seal samal hetkel sõidukas viibima või siis vähemalt lähedalgi ja teda ei ole, siis on kasutatud hüve, mis vastase korral kas ütleme, et ei tohiks teatud kohta parkida või teine asi tuleks ka tasuda selle eest. Kõige inetum on see, et sagedane on ka surnud inimese kaardiga parkimine. Täna õnnitles pidulikul vastuvõtul Tallinna parimaid koolilõpetajaid abilinnapea Vadim Belobrovtsev. Traditsiooniline vastuvõtt toimus Haaven Kakumäe paadikuuris ning tublide saavutuste eest õnnitleti 458 õpilast. Parimate gümnaasiumilõpetajate kutsumine Tallinna vastuvõtule on saanud heaks tavaks, mis toimub igal kevadel enne lõpuaktusi. Kuld- ja hõbemedaliga lõpetajaid oli selle aastal rekordiliselt palju ning nad moodustasid 15% kõikidest lõpetajatest. See on jah, absoluutne rekord. Enne seda oli eelmisel aastal see rekord, nii et võib öelda, et mõne võrra üllatavalt, aga korona siis mõjub õppeprotsessile pigem hästi. Ma arvan, et seda hakatakse veel analüüsima, miks see niimoodi on, sellepärast, et me kõik teame, et distantsõppe tegelikult vähemalt teoreetiliselt ei peaks õppekvaliteeti tõstma, aga medaliga lõpetajate arvu suurenemine siis tõestab, et siin on ka positiivseid külge. Koroonaaega meenutavad abiturendid väga erinevate emotsioonidega, kuid tublid lõpetajad on tuleviku plaanid endale juba paika pannud. Palju õnne kõigepealt õpetamise puhul. Mis siis jääb gümnaasiumi aastates kõige enam meelde? Koroonaaeg. Et ongi niimoodi, et see oli kõige raskem periood, sest kodus õppida on väga-väga raske. Sa pead ennast alati pingutada ja et lõpuks midagi ära teha. Ja kuhu edasi? Tallinna Tehnikaülikooli keemiat ja geenitehnoloogiat õppima. Ja siis veel edasi. Ei tea, kuhu elu mind viib, aga olen valmis. Sellest viimasest koroona-aastast, kuidas oli? No, mulle väga meeldis, väga palju vaba aega sai juurde ja sain ise planeerida oma aega. Ja kuhu edasi? Tallinna Ülikooli proovin saada ingliskeelte kultuuris. Ma tahan arstiks saada Tartus õppida. Haridusameti juhataja soovis lõpetajatele tuult tiibadesse ning rõhutas, et õppimine kestab kogu elu ja kui kukkuda, tuleb alati püsti tõusta. Leida see elus see tee, mis sulle kõige rohkem meeldib. Mitte see tee, mida ema ütleb, mida isa ütleb, mida Tallinn ütleb. Leida oma tee ja see on õige tee. Kui veel paar kuud tagasi oli taolise ürituse korraldamine mõeldamatu, siis täna oli saal rahvast täis. Kõnesid pidasid ka lõpetajad ise ning tuju hoidis üleval Jaagup Tuisu lühikontsert. Mullu aprillis alustati siselinna kalmistu avandihoone ehitustöödega. Täna avati uus hoone piduliku tseremooniaga. Hoone pakub mitmeid uusi lahendusi ning võimaldab kõik teenused ühest kohast tellida.
Uude hoonesse on rajatud personali tööruumid, avar tavandiruum, mis mahutab ligikaudu 80 inimest ning klienditeenindussaal. Siia võib inimene tulla, saab rääkida oma mure ära, siin on võimalik kadunukest ära saata, siin on võimalik nõustamist saada, siin on võimalik oma hauaplats lasta korda teha, tellida teenus. Et ühesõnaga kõik sellised surnuja teenused on siit kätte saadavad ühest kohast. Tähtis on, et lahkumine oleks väärikas, et nii saatjatel oleks hea, aga ka lahkunu, temale osutatakse austust. Lahkumine, surm on elu väga loomulik osa, paratamatu osa. Ja seetõttu on tore, et selline maja, ma loodan, et see peab vastu kaua aega, et ka 100 aasta pärast meenutatakse seda maja saamislugu. Hoonesse on loodud mugavad ligipääsu võimalused ka ratastooliga liikujaile. Teenindussaal ja tavandiruum asuvad hoone eri tasapindadel. Neid ühendab omavahel pandusega koridor. Suur rõhk langeb personaalsele lähenemisele. Me täna saame inimese käest küsida, et aga millisel te tahate seda saali kujundada? Kas oli lahkunud mõni lemmiklill või on teil mingi lemmiklill, mis natukenegi leevendaks seda valu? Siin see ruum seda kõike õnnestab pakub ja mis oli ju väga hea ju see hetk, et me saavutasime läbi taimed, ehk läbi selle roheseina, selle neutraalsuse. Ehk siia majja saavad tulla kõik usutud. Siselinna kalmistuhoonet haldab Tallinna allasutus Kadrioru park. Projekti kogumaksumuseks kujunes ligi 1,73 miljonit eurot. Pirita kloostril uuendatakse piirdeaed. Rekonstrueerimistööd peaksid lõpule jõudma 6. augustiks, mil seal algab suve suursündmus Birgitta festival. Pirita kloostri piirdeaed hakatakse lähipäevil taastama ja nagu näha, siis see vajab tõepoolest hädasti mürti, sest et see vana hakkab siit vahelt kõik välja tulema. Pirita kloostri surnuaeda ümbritsev kivimiüritis on pärit 17. sajandist ja pikkustundal ühtekokku 175 meetrit. Viimati tegeleti sellega umbes pool sajandit tagasi olümpiamängude aegu, mis ajas pärinab ka võrkaad ajaloolise paekivimiüritise peal. Ta uueneb ikka väga kategooriliselt, et enam võrkaeda siia peal ei tule. Et selles suhtes tuleb ikkagi ilus sepistatud aed, mis on kaasaegne ja on nii-öelda visuaalselt kenam. Paekivi müüritis tehakse müüriseguga, kõik kuugi kohad täidetakse, asendatakse mõranenud plaadid uutega. Muinsuskaitse spetsialist Boris Tubovik peab Pirita kloostri korda tegemist üheks oma südameasjaks ning üritab kloostris järjepidevalt midagi uuendada. Peale olümpiat ja kuni aasta 2000 mitte keegi mitte midagi pole teinud siin kloostri. Et paljud müürid on lagunesed ja nii edasi. Ja too ajal mul 5 aastat läks, et teha kiriku seest korda, et me puukisime kiriku seest väljas ja siis põhjapoolne klasuur need varemed täpselt samuti korrastati. Siia mani ma olen väga rahul, kuidas kloostri varemed välja näevad. Ja kui tuleb selline uhke ajad veel, siis ma olen topelt rahul. Liinat lisab, et järgmise sammuga Pirita kloostri arenguloo soovitakse sisse tuua audiogiidi teenus, millega on mitmes keeles võimalik avastada erinevaid paiku. Arutelu all on olnud ka kloostrile katuse rajamine, mis võiks olla teisaldatav. Hetkel ma lubada ei saa, et see katus siia peal tuleb. Küll aga olen ma saanud nõusoleku riikliku kui ka linnamuinsuskaitseametitelt, et viia läbi vastavad uuringud, et kaaluda siia katuse rajamist. Järgmine suursündmus Pirita kloostris on Birgitta festival, mis sel suvel algab juba 6. augustil. Selleks ajaks peaks valmis olema ka kloostri piirdeaed. Katuseaiad on Tallinnas oma kohta leidmas. Teiste seast võib leida ka hinnatud aedu. Tallinna tervishoiu kõrgkool jagas rahvusvahelisel konkurssil 2. ja 3. kohta. Käime katuseid mööda, lähme kolame pööningute peal. Semiraamise rippaiad olid antiikmaailmas maailma imed. Katuseaiad on aga Eestisse ja Tallinnasse jõudnud alles hiljaaegu. Seda rõõmustavam on, et Tallinna tervishoiu kõrgkooli aed on leidnud Euroopas kõrge tunnustuse. Katuseaed käed külge jagas rahvusvaheliselt kvaliteedi innovatsiooni konkursil 2. ja 3. kohta.
meil oli tore kirjutada enda tööst ja sellest loodust, aga ega me mõtlen, lihtsalt rõõmu pärast kirjutasime ja see, et me tõesti saime tunnustuse, see oli päriselt üllatus. Loomulikult on nagu vahva siis nelja seina vahel raamatust vaadata taime pilti, aga kui õppejõud ikkagi toob sind siia katusaeda, mis meil siia on rajatud ja näitab, et see taim näeb selline välja, see maitseb niiviisi ja kolmandat ja neljandat siis saanab hoopis teise mõõtme kogu õppele. Taimede kohta loodud andmebaasile saab hõlpsasti ligi QR-koodiga, mis on iga taime juures olemas. Iga aasta me mõned liigid vahetame välja, mõned on ühe aastased, aga suurusjärk on 80 liiki. Meie liikide valik on peamiselt keskendunud sellele, et oleksid söögitaimed, ravimtaimed ja mõned dekoratiivtaimed ka, sest aia rajamisel me lähtusime sellest, et ühelt poolt kasutada seda õppevahendina, aga kuna siin on nii mõnus istuda, siis tudengid käivad siin ka lihtsalt aega veetmas. Katuseaedade rajamine on alles hoogu võtmas. Linnakeskkonna vaatevinklist on see ka väga tore tegevus, sellepärast, et meil tekib selle võrra rohkem looduslikku mitmekesisust, me püüame kinni sadevett, absorbeerime seda. Sellised juhuslikke katuseaed, mis inimesed ise teevad, ma arvan, neid on sadu, aga selliseid analüüsitud, läbimõeldud, kujundatud, pigem ma arvan kümneid. Eelmisel aastal rohelise õue programmi raames vähemasti üks katus sai omale ka oma aia. Ehitustehnoloogia aitab kindlasti katusaedade sellisel laiemale arendamisele ka kaasa, sellepärast, et kui sa teed ikkagi katusele aia, see tähendab ju ka vee äravoolu ja kastmissüsteeme ja sellised innovaatilisi lähenemisi. Lähme katsume pilvi, lähme värvime taeva siniseks. Ilm on lähipäeviti ikka üle 20 graadi ja läheneb reedel juba 30. Kolmapäeva öösel on selge või vähese pilvisusega sajuta ilm, puhub keskmine läänekaare tuul. Võib olla udu, õhutemperatuur on 10-11 graadi. Päeval on vähese pilvisusega sajuta ilm, tuul ei muutu, õhusooja on 20-21 graadi. Neljapäeva öösel on vähese pilvisusega sajuta ilm, sooja on 8-11 graadi. Päeval on vähese pilvisusega sajuta ilm, sooja on 20-22 graadi. Reede öösel on selge ja kuiv, õhutemperatuur on 11-13 graadi. Päev on päikesepaisteline, sooja on 24-27 graadi. Sellised saidki tänased Tallinna uudised. Uued pealinna teemad on teie ees homme õhtul kell 18:45. Ilusat õhtu jätku!